أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Chers frères, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Voilà, alhamdulillah, par faver Allah subhanahu wa ta'ala, nou finn rant e finn terminn, inshallah, azordi dan premie 10 de sa gran mwa Ramadan. Kouma nou ti fer kom introdiksion premie zour leson, bann zour la, li kontab, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, أياما معدودات. Bann zour la, sitan li tigit, 29 ou 30, ki azordi, avek sa vites ki zour, minit, lertan pe ekoule, nou finn ariv azordi, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, 10em zour. Zis kom enn rapel, parski rapel li profit enn ki ena iman. Pa perdi letan, ser frer. Zour pe pas bien vit. Loportinite an or pe ekoule bien vit. E pou bann ki vreman inn rant dan sa vag de akerir rekonpans dan diferan fason, pa zis atraver namaz, pa zis atraver roza, pa zis atraver lektir Koran, me osi lezot fason, kouma nou finn aprann konsernan karakteristik e bon manier enn mizilman. Sa bann dimoun ki inplimant sa bann kiksoz de ibadat, enn variete de ibadat dan so lavi, pran depi premie zour e azordi 10em, san okenn dout, li pou resanti, nou kapav dir de ou trwa kiksoz. Premierman, se ki li pou resanti o fon de li enn sagrin. Parski Ramadan ena boukou de benediksion. Ramadan, li ranpli ek bote. Ramadan amenn lazwa. E sa zour la pe ekoule, res zis 20 ou 19. Nimero 2, li pou resanti enn kontantman dan li pou bann ki tir profi dan sa 10 premie zour la. Ki kontantman? Se ki kouma li ti ete avan Ramadan koumanse, ek la 10em zour Ramadan, li'nn gagn kiksoz ki apel taqwa. Kouma Allah dir, lobzektif ki mo finn fer roza obligatwar lor zot, لعلكم تتقون. Kelkepar par la, mo'nn bizin resanti dan mwa. Pa bizin lev mwa pou namaz, otomatik mo vini. Pa bizin dir mwa ki apre namaz, mo bizin fer mo azkar e mo fer mo sunna. Otomatik li vini. Pa bizin dir mwa, pa koz koze initil. Mo kone mo roza. Sa roza la inn fini vinn dan mwa, mo pa koz koze ribat dimoun oubien initil. Sa deziem resantiman. Ek trwaziem, ki bien inportan, atansion, mo'nn panse ki 5 lor 5, mo'nn manz ar namaz la, mo'nn manz ar tou salat, mo pe apiye ansam ek imam, imam inn ariv 11em sipara, mo osi mo'nn ariv 11em sipara, mo pe manz avek roza la, avek enn kiksoz ki ou bizin manze. Manz avek siplikasion vizavi Allah, pou ki tou sa 9 ou 10 zour ki ou pe garde ek ranpli avek ibadat la, omwin, hein? Repons. Hein? Personn? Non. Hein. Kas somey enn sel kout sa. Ah, alhamdulillah. Omwin Allah aksepte li. Omwin Allah aksepte li. Parski li pa otomatik sa mo pe fer namaz, Allah bizin aksepte li. Si pena bann kondision ladan, si pena sinserite ladan, si li pa dapre tarikat Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zero. Se pa laksion de fer. Mo rekonet kitsoz ki mo pe fer, mo pe fer li zis pou Allah ek dapre prinsip ki Leprofet finn ansegn nou. E mo demann akseptasion. Lakoz sa ki bann salafus salih, bann dimoun pie, kan Ramadan fini, pandan 6 mwa, zot demann avek Allah subhanahu wa ta'ala dua pou aksepte bann ibadat ki zot finn fer dan Ramadan. E 6 mwa ki vini apre la, zot demann Allah subhanahu wa ta'ala dua pou ki zot reysi regagn Ramadan. Alor, pa pran li kom enn otomatik, mo zis fer namaz, gard roza, fer lektir Koran, san ki mo demann Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte bann ibadat ki mo pe fer, e sirtou, mo pe fer li pa akoz mo dan enn fami ki mizilman, mizilmann, pa akoz mo res dan enn basti kot ena tou mizilman, mo osi mo pe fer ki sa ki nou apel tradision, koutim, mo gard roza, mo fer namaz, mo fer tarawi, non. Fer li avek khushu', avek konsantrasion, e ena lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala pou li aksepte li, e sa ou bizin demande. 10 roza azordi, bann frer. Esey reflesi pou 2 ou 3 segonn. Ki vreman, ki kalite vit sa pe ale? Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li aksepte de nou tou bann ibadat ki nou finn fer zis pou so plezir, e bann ibadat ki nou finn fer dapre prinsip Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li rekonpans nou enormeman, parski insan, kan rekonpans enn insan lor later, nou pe dir enn mama, li pou rekonpans so zanfan, bazan lor kantite bon, obeisan, obeisant li finn ete vizavi mama, papa. Enn bourzwa, kan li pou rekonpans ou, li pa pou donn ou 1 roupi anplis dan ou lapey, sof seki ou merite. E Allah Ta'ala dir, "ولسوف يعطيك ربك فترضى." E to Rab pou donn twa kiksoz ki to pou satisfe. Satisfaksion enn paran vizavi so zanfan, li limite. Satisfaksion enn bourzwa kan pe donn lapey, li limite. Me Allah Ta'ala kan done, ou mor toufe an rekonpans. Sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li rekonpans nou enormeman pou bann ibadat ki nou finn fer dan sa 10 premie la. Ena ankor 19 oubien 20, sertenn mantalite de sertenn bann dimoun ki Allah gid zot, la ena relasman. Vedir, mo'nn fini abitie ar 10 zour la pou vini, ou pou trouv masjid koumans devide par enn saf, de saf, trwa saf. Mem dan namaz faraz, sirtou Maghrib ek Isha, e ou trouv mem masjid plis devide ankor kan ariv tarawih, kan imam pe bat lor so 19, 18, lor bann 20em rakat, ou get par deryer, ou trouv zis enn ou de saf. Fodre pa tom dan sa piez la. Okontrer, ou bizin plis galoupe, plis sprinte, plis investi zefor. Parski seki pou vini par devan, se 10 dernie nwit ki ena dan Ramadan, dan lekel nou ena Laylatul Qadr. Mo demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li ekrir nou parmi bann ki li finn pardone dan Ramadan, li ekrir nou parmi bann ki finn gagn akseptasion bann variete de ibadat ki nou finn fer dan Ramadan, li ekrir nou parmi bann ki gagn Laylatul Qadr e ki li fer nou profit maximum kan nou finn koresponn avek sa lanwit de Laylatul Qadr la, inshallah. Sa se zis enn rapel. Pou nou dernie sesion de Akhlaq al-Mu'min, karakter, manier enn krwayan, enn mizilman, nou finn etidie linportans karakter. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn et anvwaye pou konplet karakter enn mizilman, e so karakter sete kwa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Sete Koran. Nou finn etidie osi konsernan premie parmi bann karakteristik ki enn mizilman bizin ena dan li, e nou ti dir, zis pou kas somey, sa rapel? limilite, at-tawadu', inb. Apre sa, nou finn aprann enn lot karakteristik ankor ki apel as-sidq, koz vre. Koz vre. Apre sa, nou finn aprann enn lot ankor ki apel, hein? Hein? Al-haya, lamodesti, pider, lahont, respe, e ki tre inportan dan enn mu'min. Kan nou get size pou azordi, li anglob tou seki apel bann bon manier. E sa, li vinn dan lekor enn dimoun, kouma nou ti deza donn explikasion lor la, seki nou apel leker. E kot Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم." Zour ki ni to kas, ni to zanfan pou profit twa, sof kan to'nn prezante kot Allah subhanahu wa ta'ala avek enn leker ki pir, prop, ena zis bon ladan. Ki li swa bon vizavi seki ou finn viv lor later, dimoun, ki li swa bon vizavi lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, ki ranpli avek ibadat e lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. An dot mo, Morisien konn li kom le mo, nou apel li mohabbat. E to ena mohabbat dan twa, hein? Ki vedir? Hein? Lamitie, lamour pou kamarad, pou frer. Zordi, nou dernie size, se sa. An arab, nou apel li mahabba. E enn fwa, dan period de bann Umayyad dinasti, Umar ibn al-Khattab, deziem kalif de lislam, li ti konkerir enn landrwa ki trouv dan Lasiri, li ti koni alepok kom Damaskus. E kan zot finn konkerir sa landrwa la, ti ena boukou bann legliz. Bannla finn pran enn ladan, finn aste sa plas la, e zot finn konverti li an enn masjid. Ziska ki lislam finn koumans rant laba e bann dimoun finn koumans aprann lislam. Enn parmi ki koni sou le nom de Abu Idris Al-Khawalani, li, li ti enn nouvo dimoun ki'nn konverti a lislam, li ti pe anvi aprann konsernan lislam. Li finn desid pou li al dan Damaskus, kot bannla ena bann, kouma nou dir, bann kour, bann halaqa ki pe ansegn lislam. Kan Abu Idris Al-Khawalani, li rant dan Damaskus, li rant dan sa gran masjid la, li trouv enn kantite dimoun pe asize, pe ekout leson depi enn sheikh ki pe fer leson ek bannla, e laplipar dimoun ki pe asize dan sa gran masjid ki koni kom Masjid de Umayyad, ti bann dimoun aze, trwaziem az. E selwi ki pe donn leson la, li ti enn parmi ki pli peti ki bann ki pe ekoute, pe pran leson la. E dizon, li ti kapav dir, li ti dan le karantenn, sa dimoun ki pe donn leson la, pe ansegne la. Ler Abu Idris Al-Khawalani finn rant dan sa masjid la, li finn trouv seki pe asize la, li ena enn blan blan lor so fron, e li ti ena enn fant dan so ledan, exakteman kouma li donn deskripsion konsernan sa dimoun ki pe donn leson la. Li koste avek bann ki pe ekoute, li tap ledo enn dimoun, li dir li, "Kisannla sa?" Li ena anvi kone. Li zenn, dan so 40, e laplipar bann ki pe ekout li la, bann dimoun ki aze. Li dir li, "Kisannla sa dimoun la?" Abu Idris Al-Khawalani, sa kiksoz la finn dan li, li pe interese, anvi kone kisannla. Dimoun la dir li, "To pa kone kisannla?" Li dir li, "Non, mo pa kone, mo anvi kone kisannla." Li dir li, sa se, seki pe donn leson la, se enn sahabi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Se enn konpagnon di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E so nom ti apel, kisannla kone gagn kado. Enn tipe for kestion la, me seli ki lir boukou, petet li pou kapav kone. Ale, gagn 1000 roupi olie d'enn 10 000. Ya. Non. Non. Mo dir, li apel Muaz ibn Jabal. Muaz ibn Jabal, enn sahabi ki tre koni dan konpilasion Koran, dan ekrir, e li resit boukou hadith. Abu Idris al-Khawlani, Muaz ibn Jabal, be kisannla ki spesial ar li? Ler leson inn fini, li ena anvi fer konesans kisannla sa konpagnon di Profet la. Ki li'nn fer? Li dir, les li vinn boner dan masjid, koumsa li pou kapav gagn dialog fas a fas avek Muaz ibn Jabal. Efektivman, li'nn leve boner lematin, dan ler tahajjud, li'nn rant dan masjid. Ler li rant dan masjid, li'nn panse, ler Muaz ibn Jabal rantre, li pou atak li, pou poz li kestion. Ler li get isi, li get laba, li trouv Muaz ibn Jabal deza dan masjid, pe fer tahajjud akote avek enn kolonn. Li vinn asiz zis alaryer Muaz ibn Jabal, sa sahabi la. Li dir koumsa, kan li fer salam drwat gos, li pou poz li kestion. Ler Muaz ibn Jabal inn fini fer so salat, Abu Idris al-Khawlani, li dir li, "Assalamu alaykum wa rahmatullah." Apre ki inn fini reponn li, Abu Idris al-Khawlani, li dir li koumsa, "O intel, mo kontan twa," li pe dir ek Muaz la, "mo kontan twa akoz Allah." Tann sa parol la. Premie fwa li pou al zwenn li, li'nn resi zwenn li. Premie fwa li pou gagn dialog avek li. E premie kiksoz ki, kan li dir avek Muaz, li dir Muaz apre salam, li dir li, "Serman lor nom Allah, wallahi, uhibbuka fillah. Mo kontan twa akoz Allah." Ler Muaz ibn Jabal finn tann sa parol la, get mwa. Muaz ti la, li koste ar li, li blok sa li la, li dir li, "Ki to'nn dir?" Li dir li, deziem kout la, "Mo kontan twa akoz Allah." Li dir li, "To'nn fer serman lor nom Allah la?" Li dir li, "I wallah, wi, par Allah." Deziem kout, li redir li, trwaziem kout, blok li la, hein. Ler lor trwaziem kout, li'nn fini dir li, "Wi, akoz Allah mo kontan twa, o Muaz." Li larg li. Muaz larg li, li dir, "Abe, mo donn twa enn bon nouvel." Kisannla inn dir mo donn twa enn bon nouvel la? Zis pou kas somey, hein? Kisannla inn dir, "Mo donn twa enn bon nouvel"? Hein? Muaz. Parski Muaz inn blok li koumsa, li dir, "To fer serman, to dir to kontan mwa." Enn kou, de kou, trwa kou, li dir, "Wi." Lerla li larg li. Lerla Muaz dir li, "Abe, les mo donn twa enn bon nouvel." Ki bon nouvel? Muaz dir, "Mo finn tann Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, 'Wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya.'" Lamour Allah obligatwar pou enn ki kontan enn a lot akoz Allah. Nou sinplifie li. Si mo kontan sa frer la akoz Allah, Allah so lamour, li faraz lor nou. Allah met sa lamour la. Allah met sa mohabbat la. Zis akoz mo finn kontan sa frer la pou plezir Allah. Pena okenn lezot lintere ki mo pe rod bat enn lako lor li pou mo gagn plas travay, mo pe rod bat enn lako lor li pou li bes pri la, mo gagn pli bon marse, oubien mo pe rod bat enn lako lor li pou mo kapav marye so tifi. Okenn tranzaksion. Zis tranzaksion ki ena, se ki mo pe rod lamour Allah subhanahu wa ta'ala, akoz sa mo kontan sa frer la. Alor, parmi karakter enn mizilman, se ki li kontan so frer. De ki frer la ena iman dan li, nou kontan li. E sa lamour ki nou ena ant enn frer ek enn lot la, Allah Ta'ala met sa lamour la. Allah Ta'ala so lamour vinn obligatwar ladan. Get kouma karakteristik enn mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala met sa, li inplimant sa lamour la. E hadith tre kler lor la, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yu'minu ahadukum," enn parmi zot napena iman. Me kifer? "Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." To napena iman, enn parmi zot pena iman, osi lontan ki li kontan pou so frer, hein? Hein? Seki to kontan pou twa. To pa kontan dimoun nom twa bann diferan nom ki vilin, be to osi to bizin pa kriye dimoun la koumsa. To anvi vinn milioner, to osi to bizin kontan kan to frer pe trime, pe vinn milioner. To anvi to beta, to beti dan to lakaz reisi dan lexame, be to bizin kontan kan dimoun la, so beta, so beti pe reisi dan lexame. An dot mo, iman rant an ze kan il s'agit enn frer ou enn ser mizilman, mizilmann. Kiksoz ki to kontan pou twa, to bizin kontan pou to frer, pou to ser parey. Sa, parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou al enn tigit pli devan. Nou pe koz karakteristik mohabbat. Ziska dan paradi, ziska dan paradi, nou ena bann dimoun ki pou laba akoz mahabba, akoz mohabbat. E hadith ki trouv dan Imam Ahmad, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, boukou deza konn sa hadith la, kot Leprofet ti dan masjid avek so bann konpagnon, li dir, sa dimoun ki pou rantre la la, hein, li enn abitan paradi, li pou gagn jannat. Bann sahaba ki la, be, zot panse, be ki spesial avek sa sahabi ki pou rantre la, ki Leprofet inn inform nou ki li pou gagn paradi? Parmi lasanble, ti ena enn lot sahabi ki apel Abdullah ibn Amr ibn al-As. Sa inn tourne dan li, pe anvi kone ki aksion sa dimoun ki pou rantre la, e Leprofet inn donn li bon nouvel, inn inform avek nou ki li pou enn abitan paradi. Efektivman, kan sa dimoun la rantre, li pa bann sahabi ki tre koni, et cetera. Enn sinp sahabi. Abdullah ibn Amr ibn al-As, li finn swiv li ziska li inn anvi kone ki kiksoz spesial sa dimoun la fer pou ki Leprofet inn donn li garanti paradi. Abdullah ibn Amr ibn al-As, li pa'nn trouv nanye diferan ant seki li fer avek dimoun la. Me kifer Leprofet inn donn li sa tit la? Inn apros dimoun la, li dir li, mo pa trouv okenn kiksoz diferan de seki mo fer, to fer. Abe, Leprofet inn dir to enn abitan paradi, abe ki diferans ki ena? Li dir avek Abdullah ibn Amr ibn al-As, toulezour, avan ki mo poz mo latet lor lorye, an dot mo, avan ki mo al dormi, mo pa gard okenn rankinn, okenn laenn, okenn degou dan mo leker vizavi mo bann frer. An dot mo, enn dimoun inn mal koz ar mwa, enn dimoun inn dir mwa bann koze ki pa bizin, inn fer ribat, mo kone dimoun la inn fer mo ribat, inn koz mo koze, kouma nou dir dan term kreol, mo pa gard li dan zwin. Jaide, bhai sab. Rekonpans vinn depi Allah, jaide. Pa kas latet, les li twa. Sa sahabi la ti ena sa kalite la dan li. Alor, kan li dormi, tou so bann frer ki inn ofans li, inn pardonn zot. So leker prop. Parski li kontan pou so frer seki li kontan pou limem. Demin, li pa ti pou atann ki enn dimoun, li gard sa rankinn la, sa kinna la dan so leker pou li. Alor, pa enn problem, mo pardonn twa, mo grasie twa, to'nn ofans mwa kantite ki to'nn ofanse, mo grasie twa. Zis pou plezir Allah. E sa aksion ki sa dimoun la fer, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam indik nou, li abitan paradi. Ser frer, ki aksion sa? Seki li netway sa leker la depi laenn, depi kinna, depi rankinn, li pena enn moutard de laenn, boughd, adawa, lennmite, ditou dan so leker. Seki li pardonn tou seki finn ofans li. Me kan nou get larealite zordi zour, zour mo mama, koz mo fam, koz mo pa, mo ma. Li pa koz ar li pandan enn an. Nou pa pe dir etranze la, hein? So prop fami. So prop fami. E dan sa ki pli krim, akoz mama inn donn sannla pli boukou kas ki lot zanfan la, frer, ser, diskision, problem, sakenn gard dan leker. Pardone, dormi avek enn leker prop, to gagn mohabbat, e sa vinn enn mwayin pou to gagn paradi. Kiltiv li dan twa, kan sertennman, li enn bon karakteristik, sirtou ki enn momin ena sa dan li. Nou al enn tigit pli par devan, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn long hadith, nou esey sinplifie li, li inform nou ki dan lepase, ti ena enn dimoun, dan ummat avan, ti ena enn dimoun ki ti pe anvi al rann vizit, ekout bien bann frer, ki ti pe anvi al rann vizit enn so kamarad, enn lot mizilman, enn so frer. Lobzektif, li pe al rann vizit la, parski li kontan so frer, li pe al rann li enn vizit. Pa pe al bat lakol oubien pe al anbet li, nanye, non. Akoz so frer an Islam, li ena anvi al rann li enn vizit. Alor, Allah Taala anvway enn anz pou poz li enn seri de bann kestion pou anvi kone ki rezon li pe sorti dan sa landrwa la, pou al dan lot landrwa pou li al rann vizit sa frer la. Anz la poz li kestion, be kifer to pe al laba? Pe al rann vizit sa frer la. Ki rezon? Ki to pe atann? Non, be lakoz mo frer sa, mo pe al rann li enn vizit. Ziska ki li pa finn gagn okenn lezot repons depi sa dimoun la, sof akoz so frer sa, li pe al rann vizit li, sa dimoun la. Pena akoz biznes, pena akoz kas, pena akoz bizin ed, nanye. Ziska dernie, sa anz la dir li, ofet, mo enn mesaze ki finn et anvwaye, mo enn anz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway mwa, e Allah finn dir mwa donn twa bon nouvel. Ki bon nouvel? Li dir, tou to bann pese inn et pardone. Subhanallah. Tou to bann pese inn et pardone. Kifer? Zis pou lamour ki to ena vizavi sa frer la, to pe sorti dan to landrwa pou al dan enn lot landrwa pou al rann li vizit akoz Allah. Larealite, zordi zour, mo deranze, mo al get mo frer, akoz mo dan problem. mo bizin kiksoz. Mo deranze, mo al get mo mama, mo papa, lakoz mo dan difikilte, mo bizin enn kiksoz ar zot. Si mo konverti sa vizit la oubien al get enn dimoun la akoz Allah subhanahu wa ta'ala, petet sa vinn enn mwayin pou bann pese pardone. Zis akoz mohabbat, zis akoz lamour Allah subhanahu wa ta'ala, sa vinn enn mwayin pou Allah subhanahu wa ta'ala efas tou nou pese. Nou al enn tigit pli par devan. Pou ena enn bann dimoun ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone, zot pa ti bann profet, ni zot bann dimoun ki'nn shahid dan shan de batay. Kan nou dir enn profet, kan nou dir bann dimoun ki'nn shahid dan shan de batay, vedir zot rekonpans for. Me selman sa bann dimoun la, zour ki Allah subhanahu wa ta'ala pou rann zot zizman, bann profet ek bann martir pou ti a voudre dan plas sa dimoun la. Me ki sa dimoun la inn fer koumsa? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe explik sa, ti ena enn bedwin dan lasanble. Bedwin la deboute, li dir, "O mesaze d'Allah, profet ek bann martir," koumsi dire dan term kreol, "zot pou zalou, zot pou dir zot ti a voudre dan sa plas sa dimoun la. Abe, donn mwa deskripsion, ki aksion sa dimoun la finn fer pou ki bann profet avek bann martir, zot pou zalou, zot pou dir, 'E, mo ti a kontan dan sa plas la, mwa osi.' Ki aksion sa dimoun la inn fer koumsa? Dir mwa," sa bedwin la pe dimann le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, se ki aksion ki sa dimoun la fer, se ki li ena mohabbat enn a lot vizavi so frer. Li kontan frer la. Li ena iman, li kontan sa frer la. Samem tou. Laksion de ena mohabbat vizavi ou frer akoz li ena iman, e ou pe fer li zis akoz Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Rekonpans ki ena, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn deskripsion, li dir, zour qiyama, Allah pou met zot lor enn mimbar. Mimbar la pou an lalimier, pou lev li, zot pou lor sa mimbar la pou lev li lao. Bann profet avek bann martir pou dir, "Mo ti a voudre dan sa plas la." Kifer? Pou enn sinp kiksoz, se lamour ki zot finn devlope akoz Allah enn a lot. E ou konn tre bien ankor dan hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer mansion, set dimoun ki pou dan lonbraz Allah zour ki pa pou ena okenn lezot lonbraz. Enn ki zot leker, de zenes ki zot leker finn atase akoz Allah. Inn vinn masjid, retourn masjid, tou akoz Allah, zot inn separe akoz Allah. Isi nou pe koz lamour ki ena vizavi enn frer ek enn lot. Akoz din Islam finn ansegn nou sa. E dan hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam fer kone, konsernan enn dimoun ki ena iman, li dir, kan to ena lamour vizavi enn lot, vreman to finn gout kouma iman li dou. E hadith ki nou mete, nou gete avek nou boner, "La yu'minu ahadukum hatta ahabba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Enn parmi zot napa pou ena iman osi lontan ki li kontan pou so frer sa ki li kontan pou li. Tousala pe montre nou lor mohabbat, lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala, seki mo ena vizavi mo frer. Nou terminn lor enn dernie hadith ki trouv dan Muslim. Enn sahabi ki apel Anas ibn Malik ki raport sa hadith la, li dir, enn fwa, enn dimoun inn vinn kot le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li dir avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan qiyama pou ete? Direk. Kan kiyamat pou ete? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Ki linn fer? Linn ranvers kestion. Ni enn profet kone kan Qiyama pou arive, ni Jibril alayhis salam kone kan Qiyama pou arive. Alor, li ranvers kestion la, li dir li koumsa, be ki to'nn prepare pou sa? Kan Kiyamat pou arive la, ki to'nn prepare twa? Dimoun la, li dir, ya Rasoulallah, mo pena bel zafer, zis de trwa namaz, mo pena boukou de bann roza ki mo'nn garde, de trwa. Mo pa kouma bann sahaba ki bien koni, depanse boukou, fer salat boukou, kouma Abu Bakar, kouma Omar. Mo enn sinp sahaba, be mo pa'nn prepar nanye. Tann sa fraz la. Dan li pa'nn prepar nanye, pena boukou namaz, li pena boukou roza, li pa parey kouma Abu Bakar, kouma Othman, kouma Omar. Me selman, dimoun la dir, sahaba la dir, li dir, me selman, inni la uhibbullaha wa rasulahu. Me selman, o mesaze d'Allah, mo kontan Allah e mo kontan so mesaze, sallallahu alayhi wa sallam. Mo kontan Abu Bakar, mo kontan Omar, mo kontan Othman, mo kontan tou sahaba, mo kontan tou dimoun ki ena iman. Nou redir premie parol la. Inni la uhibbullaha wa rasulahu. Sertennman, o mesaze d'Allah, dan mo pena boukou salat la, mo pena boukou roza la, me mo ena lamour pou Allah, mo kontan Allah, mo kontan so mesaze Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki repons leprofet dir li? Al-mar'u ma'a man ahabba. Enn dimoun, li pou ek selwi ki li kontan. Subhanallah. Savedir, kelkepar par la, mem si ou pa enn dimoun sipa ki kantite relizie, me selman ou kontan Allah, ou kontan sa profet la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan ou'nn lir konsernan lavi Abu Bakar, Omar, Othman, Ali ek bann lezot sahaba, lamour inn devlope pou zot. Sa lamour la, ou kontan bannla, kapav osi ou pou dan mem plas ki bannla dan paradi, par lamour ki ou ena pou zot. E zis pou kas somey ankor, ki sahabi mo'nn dir inn raport sa la? Anas ibn Malik. Kan li ti tann sa depi parol leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena 9 an. 9 an. E li pa'nn raport sa hadith la ditou, sof kan li finn gagn anviron 90 bann ane. Lerla ki li raport sa hadith la. E kan li pe dir sa hadith la, li pe raport sa hadith la, li dir ki zame mo finn resanti kontantman, mo'nn rezwir kan mo finn tann sa parol la, leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Enn dimoun pou avek selwi ki li kontan. Subhanallah. E kan pe dir sa, larm pe koule dan so lizie. E Anas ibn Malik, li finn mor a laz de 110 de lane, 110. Li finn ekout sa hadith, parol leprofet sallallahu alayhi wa sallam, a laz de 9 an, li'nn raport sa hadith la a laz 90 an. E kan li'nn raport sa, li dir, mo pa'nn santi happy, kontan, par sa parol ki leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir pou enn dimoun kan li kontan enn so frer. Alor, ser frer, kontan bann savan, kontan bann sahaba, kontan bann profet, kontan enn dimoun ki pe ansegn ou din Islam, kontan enn imam ki pe lir, kontan enn frer ki pe donn ou bon konsey, kontan enn ki ena iman dan li. Petet sa dimoun la pou dan paradi, me sa lamour ki ou ena pou sa dimoun la, li pou fer ou gagn mem plas ki ou ete, ki sa dimoun la ete, ou gagn mem plas avek li. Sa parol leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, atansion, nou panse ki din Islam la, se zis namaz. Atansion, nou panse din Islam la, zis Koran. Atansion, nou panse din Islam la, se zis Umra oubien Hajj. Din Islam la, li montre nou pou kontan nou frer, pou ena lamour pou nou frer, pou kontan kiksoz ki mo kontan pou mwa, mo kontan pou li osi parey. Sa lamour ki pou ena pir e sinser la, sa vinn enn mwayin pou ou gagn paradi. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li donn nou lamour, ki li fer nou kontan nou frer, akoz li enn frer ki ena iman, pa akoz mo bizin kiksoz kom benefis vizavi li. Mo kontan li pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Mo kontan twa, o Allah, mo kontan mo Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e tou bann sahaba ki finn ena. Mo ena lamour pou zot, afin ki demin, petet par sa lamour la, Allah Ta'ala kapav fer mwa vinn avek zot dan nivo ki bien ot dan paradi, insha Allah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li ed nou pou met an pratik kiksoz ki nou finn aprann konsernan bon manier, karakteristik enn mu'min, pran depi karakter mem ki enn mu'min li bizin ena, li bizin ena imilite, li bizin koz vre, li bizin ena haya, laont, pider, respe, moralite, e li bizin osi ena lamour vizavi so frer, li ena muhabbat, akoz Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan frer la, pa akoz lezot benefis. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou bann zour ki finn ekoule, parey kouma zot finn deranze, finn vinn ekout kiksoz ki pou profit zot, pou ogmant zot iman, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou rasanble parey koumsamem dan so paradi ki pli ot, Jannatul Firdaus, avek konpagnon Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Esey gagn sa resantiman la, sa feeling la, ou dan paradi, ou trouv Abu Bakar, ou trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou sak zefor de priv oumem depi somey, de ou lili, zis pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans nou enormeman e fer nou benefisie avek seki nou finn tande, ek mem apre bann lezot dimoun ankor ki pou vini, insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.